Ŋdi ya medi be míama mawunya kple mía nɔewo. Ce matin, nous allons partager la parole de Dieu entre nous. Eye míaƒo nu ku ɖe tsitretsitsi, aglãdzedze, nu yi Biblia yɔ be aglãdzedze kpakple mesonu. Alo ne nane dzɔ na tsitre na he tsitretsitsi va emesonuwo le ŋɔŋlɔ kɔkɔe me. Ou bien dans une situation, tu travailles au soulèvement. Et dans la Bible, quelles sont ses conséquences? Míaxlẽ nu le Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 50 xexlẽme 33. Nous allons lire dans le premier livre de Samuel, le chapitre 15e, le verset 23. 23. 1 Samuel 15, 23. Nous lisons selon Louis Segond, car la désobéissance est aussi coupable que la divination. Et la résistance ne l'est pas moins que l'idolâtrie et les théraphim. Puisque tu as rejeté la parole de l'Éternel, il te rejette aussi comme roi. Amen. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 50 kpukpui 33. Elabena tosesẽ enye afakaka ƒe nu vɔ̃ eye tamesesẽ enye legbawo kple aklamakpakpɛawo subɔsubɔ. Esi nègbe Yehowa ƒe gbe la, eya ta eya hã gbe wò be magaɖu fia o. Amen. Hallelujah. Nu kae mawunya yɔna be aglãdzedze? Qu'est-ce que la parole de Dieu appelle rébellion? Le mawunya nua nu yi Biblia yɔ be aglãdzedze alo tsitretsitsia, Ce que la parole de Dieu appelle rébellion ou bien soulèvement, enye ame nagbe be yemabɔbɔ eɖokui ɖe Mawu ƒe atsɛkpakpa te o alo Mawu ƒe nuɖoanyi ɖe te o. C'est le fait que l'on refuse de se soumettre à l'ordre divin ou bien l'autorité que Dieu a établie. Ne amea egbe be yemabɔbɔ eɖokui ɖe Mawu ƒe atsɛkpakpa te alo Mawu ƒe nuɖoanyi aɖe te o. Si la personne refuse de se soumettre à un ordre que Dieu a établi ou bien l'autorité de Dieu, eɖenɛ eɖokui fiana abe ame aɖe ke le da ɖika kpakple Mawu ene. Et la personne là se voit comme, il se dresse comme quelqu'un qui veut lutter contre Dieu. Eye emesonuwo la wosesẽ. Et ses conséquences sont vraiment néfastes. Wovana le gbɔgbɔmekpa dzi, wovana le agbe me ŋutilã me. Et les conséquences peuvent être d'ordre spirituel comme d'ordre physique ou bien social. Tsitretsitsi Rébellion alo aglãdzedze ou bien soulèvement. Enye soso ɖe Mawu ƒe atsɛkpakpa ŋuti. C'est le fait de se dresser contre l'autorité de Dieu. Enye soso ɖe Mawu ƒe nuɖoanyi ŋuti. Se soulever contre l'ordre que Dieu a établi. Eye ewɔa dɔ le ame me abe nua natutu wò be nàda ɖika kpakple atsɛkpakpa ma alo nuɖoanyi ma. Et ça agit de manière que quelque chose va te pousser au fin fond de toi à se dresser contre ce que Dieu a établi. Va Biblia ɖe fia mi be emesonuwo la medena ame dzi o. Mais la Bible nous montre clairement que les conséquences sont non loin bonnes. Emesonuwoa wovana le gbɔgbɔmekpa dzi, evana le ŋutilãmekpa dzi. Les conséquences sont aussi bien spirituelles que physiques. Hallelujah. Amen. Tsitretsitsi La rébellion. Enye nane ke ne es'oppose na tsia tsitre ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ŋuti. Et elle s'oppose à la volonté de Dieu. Eye menye amea wɔnɛ le manyamanya me ye o. Et ce n'est pas que la personne le fait dans l'innocence, Vɔa dans ela l'ignorance. Ela tsitre ɖe tamenyo la míasɔ kpɔɖeŋua abe srɔ̃ ene. Et nous allons prendre l'exemple d'un couple. Srɔ̃ɖeɖe so fi ka? Le mariage vient d'où? Mawu gbɔ wòso. C'est une institution divine. Mawue ɖo srɔ̃ɖeɖe C'est Dieu qui gɔme. L'a institué. Ke ne ame ɖe ge ɖe srɔ̃ɖeɖe mea, Si quelqu'un entre dans le mariage, ege ɖe Mawu ƒe nuɖoanyi me. Il est entré dans l'institution de Eye Dieu. Mawu ƒe nuɖoanyi ma, Mawu wɔ ɖoɖo ɖe ŋuti. Et cette institution qui vient de Dieu, eh bien, Dieu l'a fait avec des règles précises. Ebe ŋutsu nalɔ̃ srɔ̃a. Et Dieu a ordonné à l'homme d'aimer son épouse. Eye nyɔnu nabɔbɔ eɖokui ɖe anyi Et na que la srɔ̃a. Femme se soumette à son mari. Ko míasɔ kpɔɖenu menye wò lo. Et nous allons prendre un exemple tout hasard, ce n'est pas tout à Abe forcément. Nyɔnua be Et si la femme se dit, nye ma bɔbɔ gbeɖe o. Je ne vais jamais me soumettre à mon Ne me mari. Bɔbɔ nɛa, Si je me soumets à mon ela va mari, de tame nam. Il va me surmonter. Est-ce que vous voyez le schéma? Ame ma ege ɖe Mawu ƒe aɖika me. La personne qui a pris cet engagement, nous allons voir qui se dresse en opposition contre l'ordre que Dieu a établi. Ne wolé ŋku ɖe ame eve ma ŋutia, wote nɔ anyi ɖaa. Et si vous examinez très bien ce couple, ce foyer, est-ce qu'ils peuvent demeurer longtemps ensemble? Wosena vivia. Est-ce qu'ils jouissent de leur vie conjugale? Eme nyona na wo kpakple wo viwoa. Est-ce qu'ils prospèrent, eux et leur progéniture? Meyina nyuie ɖe o. Ça ne se passe pas bien. Kpɔɖenu ke le ame sia ame gbɔ míate ŋu na. Un exemple Et terre à terre, à la portée de nous tous. Kema tsitretsitsi nye nane ke ne menye amea wɔnɛ le manyamanya me yi o vɔa etsia tre le eɖokui me le nyanya me na eɖokui nyuie ɖe bena yemedza bɔbɔ ɖo anyi ɖe nuɖoanyi ma te o. Alors, la rébellion, ce n'est pas que la personne le fait inconsciemment, mais il sait pertinemment, mais ça se soulève depuis son cœur et il décide de ne pas se soumettre, comme nous venons de donner l'exemple. Azɔ le gbɔgbɔme kpadzia, Maintenant, du côté spirituel, eɖenɛ eɖokui fia nenye be amea gbe be yemaɖo to Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Et ça se montre dans ce cadre que, dans ce côté que la personne n'accepte pas se soumettre à la volonté divine. Na amea melɔ̃ be yeawɔ nu ke ne Mawu bia so ye si oa, Mawu gbɔa ye me Mawu kpɔna be amea ele da ɖika kple ye etsi tre ɖe ye ŋuti. Si la personne n'accepte pas à se soumettre à la volonté de Dieu, là, Dieu voit ça comme une lutte de quelqu'un qui s'est rebellé contre la volonté divine. Eta nu yiwo katã míasrɔ̃ le nya ya mea, míaƒe gbedodoɖa nye be ɖoƒe ɖe sia ɖe mía dometɔ ɖe mí dze anyi le le Mawu ƒe hadede kple mí me la, Mawu ne gbugbɔ mí trɔ va mɔ nyuitɔ dzi. Alors l'objectif que nous poursuivons ce matin dans cet enseignement, c'est que nous puissions nous mirer dans ce que nous allons voir pour que si nous avons trébuché quelque part dans notre marche avec le Seigneur, que nous puissions nous relever. Elabe nanewo le la eƒe gɔmemase nyuie ana nada vo ɖe Mawu dzi. Parce que certaines choses, le fait que tu ne comprends pas bien la chose, ça fera que tu vas poser des pas qui vont énerver Dieu. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 50 kpukpui 40 yi mi xlẽa. Le passage que nous venons de lire, à l'occurrence 1 Samuel 15, 23, enye kpɔɖenu aɖe míasɔ ɖo anyi na nusɔsrɔ̃a katã. Est un exemple de base que nous allons prendre pour tout cet enseignement. Ele gbɔgblɔm be Le passage dit, la rébellion est aussi coupable que la divination. Ebe tosesẽ la ele si bena afakaka me nu vɔ̃ nene. Eke ame la nɔ Mawu gbɔ woaga Mawu la nɔ kpɔe si gbe ame ke ne va le subɔ vodzu le yeƒe ŋkume ɖe asi ye Mawu va le wɔ ɖeka kple vodzu nene. Comment est-ce que quelqu'un qui adore Dieu, Dieu va le regarder, Dieu va le tâcher comme quelqu'un qui fait la divination? Gake Mawu nya be Mais la parole de Dieu nous dit ne clairement, Mawu gblɔ nya na o, si Dieu te dit quelque chose, Mawu ɖo nane na o, si que Dieu t'a recommandé quelque Mawu chose, fia wò eƒe mɔ si Dieu t'a donné sa direction, ye wònya Mawu ƒe mɔa vɔ et tu sais la direction que Dieu veut que tu melɔ̃ be prennes, yeazɔ edzi et tu oa, n'acceptes pas l'emprunter, Mawu nyagblɔɖila Samuel be et la parole de Dieu dit à travers ce livre de Samuel, el esɔ kpa kple afakaka ƒe nu vɔ̃. C'est coupable comme la divination. Aɖe asi Mawu ŋuti ava xɔ gbe so. Gbɔgbɔvɔwo gbɔ asɔ zɔn azɔli. C'est comme tu as abandonné la voie de Dieu et tu as pris la voie des mauvais esprits qui est la divination et tu veux marcher sur cette nouvelle voie. Et la résistance ne l'est pas moins que l'idolâtrie. La résistance. Eye nu aglãdzedze la ele si bena leke ye woasubɔ aklamakpakpɛwo nene. Fi ma míaƒe nusɔsrɔ̃ bɔbɔ na anyi ɖo. C'est là nous allons baser notre enseignement de ce matin. Ame kae Mawu to Samuel dzi le nya ya gblɔm na o? À qui ce message s'adresse-t-il à travers Samuel? Ne xlẽ kpukpui gbãtɔ etɔ̃woa, Si tu lis les trois premiers versets, le chapitre 15, les trois premiers versets, o la kpɔ nya le fi ma. Tu verras le passage là. Woaxlẽ na mi. Nous allons lire. Nous sommes donc dans 1 Samuel, chapitre 15, les trois premiers versets. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 50 kpukpui gbã va se ɖe etɔ̃lia. Eye Samuel gblɔ na Saul bena Yehowa dɔm be masi ami na wò ne nàɖu fia ɖe eƒe dukɔ Israel dzi. Eya ta ɖo to Yehowa ƒe gbe. Ale Yehowa Zebaot gblɔ esi. Meɖo ŋku nu si Amalek wɔ Israel la dzi esi wode xa ɖe mɔ dzi nɛ le esime woʋu tso Egipte. Eya ta yi nasi Amalek eye nàtsrɔ̃ eƒe nuwo katã gbidigbidi. Mègave enu o, ke boŋ wu ŋutsuwo kple nyɔnuwo, ɖeviwo kple vidzĩwo, nyiwo kple alẽwo, kposɔwo kple tedziwo siaa. Amen. Le kpukpui asiekea. Kpukpui asiekelia. Eye Saul kple dukɔ la kpɔ Agag kple alẽ nyuiwo, nyi damiwo kple alẽviwo kpakple nu nyuiwo katã ta eye wometsrɔ̃ wo gbidigbidi o, ke wotsrɔ̃ nu ɖigbɔwo kple nu siwo ŋu viɖe aɖeke mele o la gbidigbidi. Kpukpui wuienelia. Ke Samuel gblɔ bena, Alẽwo kple nyiwo ƒe xɔxlɔ̃ ka nye si le ɖiɖim ɖe tome nam mele sesem? Kpukpui 80lia. Saul ɖo ŋu bena, Amalekitɔwo gbɔ wokplɔ wo tsoe, elabena dukɔ la kpɔ alẽ kple nyi nyuiwo ta be woatsɔ asa vɔ na Yehowa wò Mawu la, ke míetsrɔ̃ kpɔtɔewo gbidigbidi. Tete Samuel gblɔ na Saul bena, Ɖo to gbɔ. Amen. Amen. Etɔnyewo, enɔnyewo. Bien-aimés, chers pères et mères, Abe ale mia katã mi se le ŋɔŋlɔa mea. Quand nous venons d'écouter la lecture, Mawu to Samuel dzi si ami na Saul wòzu fia ɖe Mawu ƒe dukɔ dzi. Dieu a passé par le prophète Samuel pour oindre Saül en tant que roi. Eye le eƒe fiaɖuɖu ƒe ɣeyiɣi aɖe mea, Et au cours de son règne, arrivé à un moment, Mawu gblɔ na Samuel be yi ɖe Saul gbɔ nava yi gblɔ nɛ be meɖo nu nu si Amalekitɔwo wɔ kple nye dukɔ le esime mekplɔ wo tso Egipte gbɔna. Dieu a ordonné à Samuel d'aller dire au roi Saül que moi, l'Éternel, je me suis rappelé de ce que les Amalécites ont fait à mon peuple lorsque je les faisais passer d'Égypte à Canaan. Ale yi woxe mɔ na vinyewoa, La manière dont ils ont bloqué la voie à mon peuple, mekpɔe de dzesi. Je l'ai remarqué. Ya ta eyi meɖo wo fia fifia. Et maintenant que je t'ai établi roi, Yi ɖe Amalekitɔwo gbɔ. Va te rendre chez les Amalécites Nàtsrɔ̃ wo kekekeke. Et tu vas les exterminer. Tsrɔ̃ ŋutsu, tsrɔ̃ nyɔnu. Détruis les hommes et les femmes. Tsrɔ̃ enyi, tsrɔ̃ alẽ, tsrɔ̃ gbɔ̃tsu. Détruis les bœufs, les chèvres, les moutons. Enugbagbeawo katã. Tout ce qui vit à Amalek. Tsrɔ̃ Amalek gbidigbidi. Extermine définitivement Le Amalek. Enu siwo wɔ kple À vinyewo ta. Cause du traitement qu'ils avaient infligé à mon peuple. Meɖo ŋkui. Je me suis rappelé de cela. Medo gbe ɖa be ame ɖeke megawɔ nu nyanyra ɖe ne Mawu ne va ɖo ŋku sɔ. Je prie que Dieu ne se rappelle d'un acte ignoble que quelqu'un a eu à poser. Gawɔ nu nyanyra ɖeke le Mawu ƒe hame ne Mawu ne va ɖo ŋku. Quelque chose de terrible au sein du peuple de Dieu, qu'un jour Dieu s'en rappelle. Donc nu sia nu yi ne wɔ le Mawu ƒe hame, nu sia nu yi ne na woɖe fu na Mawu ƒe ha, Mawu meŋlɔna be gbeɖe gbeɖe gbeɖe. Parce que tout ce que tu as posé comme acte, et cela est de nature à déranger, à perturber le bon cours du peuple de Dieu, Dieu n'oublie pas. Eƒe alafa alafa yiwo va yi hafi Saul va zu fia ne woagblɔ be Mawu agahe nya ma va be meɖo nu nu si Amalekitɔwo wɔ kple vinyewo le esime mekplɔ wo tso le Egiptea o ma susu o. Au temps où l'Amalek avait bloqué la voie à Israël, eh bien ça fait des années, des centaines des années. Et si on pouvait dire qu'un jour l'Éternel va se rappeler de cela, eh bien vouloir rétribuer, nous n'allons pas croire. Fia wobia so fia Saul si be va yi tsrɔ̃ wo kekem. Maintenant, il est recommandé au roi Saül d'aller exterminer tout Amalek. Enu yiwo dzi Mawu to asi ya mise wo. Et Dieu a eu le temps de citer tout ce qu'il faut exterminer. Ye Saul be ye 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 lɔ̃ ɖe dzi. Et Saül a dit, oui, Seigneur, j'ai bien pris note. Wòkplɔ sɔdzawo Il a woyi. Pris son armée, ils se sont rendus à Amalek. Enu yi Mawu do wo, Mawu si ami na wo be na wɔa ye wòbia so asi wo sɔ dɔn woa me ye na va yi wɔa. Et est-ce que la raison pour laquelle Dieu t'a oint et il t'a recommandé de le faire, n'est-ce pas cela que tu dois accomplir? Eyi woyia. Lorsqu'il s'est rendu là-bas, wobe nu yiwo katã nye elã nyuiwo enu nyuiwo katã egblẽ wo ena wo gblẽ wo da ɖi ye enu yiwo mele bo ɖeke nu o elã yiwo mele bo ɖe nua enu mawo wòtsrɔ̃. Et la Bible nous dit que lorsqu'ils étaient rendus à Amalek, ils ont laissé tout ce qui est gras, tout ce qui est joli, ils ont laissé cela, ils ont détruit ce qui est rien, ce qui n'a pas de valeur. Eye eyi wòkpɔ be enumaɖinuwo ye tsrɔ̃ wo vɔ koa ye kpakple eƒe sɔdzawo wokplɔ enyi dami mawo kpakple nu nyuie yiwo kpɔa wosɔ gbɔ va. Lorsqu'il a vu qu'il a fini d'exterminer les choses sans valeur, il a pris les veaux gras, les animaux qui ont de poids et il a conduit d'autres personnes et ils sont revenus. Sa Samuel le eƒe zãba dzi koa. Samuel, sur sa couche, ye Mawu ɖe eɖokui fia. Dieu s'est révélé à lui. Be evem be meɖo Saul fia. Et Dieu l'a dit, je me repens d'avoir établi Saül comme roi. Ta yina va yi gblɔ nɛ be esi wògbe toɖoɖo nye gbea enye Yehowa hã megbe. Va lui dire que parce qu'il a refusé ma voix, moi aussi je l'ai rejeté. O nyisɔ ya koa ye ne siami ne to dzinye siami na amea koa ye wò Mawu na gbea. Et Samuel se posait la question, oh Dieu, c'est tout récemment que tu as établi le gars roi et tu as passé par moi pour l'oindre et tu vas encore le rejeter si Nu tôt. Nu kae dzɔ? Qu'est-ce qui se passe, Dieu? Wòde asi koko ƒoƒo me na Mawu. Et Samuel a commencé par supplier Dieu à sa faveur. Ye Mawu be ɖe asi nyama. Et Dieu dit, laisse ça. Mekpɔ ame bubu ɖe te. J'ai trouvé un autre à sa place. Yina va yi kpɔ ɖa. Va le voir. Kaka wòyia. Jusqu'à ce que Samuel se rende Enyiwo auprès le de gbe ɖem. Il y a des bœufs qui bêlaient. Egbɔ̃wo le gbe Et ɖem. Les chèvres aussi criaient. Ye wozɔ ɖe efia dzi. Et il s'est approché du roi Saül. Efia Saul. Il dit, roi Saül, Egbɔa. es-tu revenu? Nu kawo ƒe gbe sem mele? Quels sont ces bêlements que j'entends? Be o wo dukɔ ye kpɔ lã nyuiwo enyi dami ɖewo kpakple nu nyuiwo ɖewo be yeasɔ va sa vɔ na Yehowa owò Samuel ƒe Mawua. Il dit, oh, prophète, c'est le peuple qui a trouvé des animaux gras et il a ramené cela pour faire un sacrifice, une holocauste à ton Dieu, oh prophète. Menye lã gbegblẽwo sɔgbɔ o lo. Ce n'est pas des animaux chétifs. Samuel elã damiwo nu nyui yi woate sɔsã vɔ na wò Bonne mawua. chose, des animaux gras que Waouh, Dieu peut mi agréer. sɔgbɔ va. C'est ça que nous avons ramené. Enya ƒe dzi yi ye ma mi va xlẽ. Et la suite de la discussion, c'est ce que nous avons eu à écouter. Ye Mawu so nya me be Et Dieu a tranché que eto maɖomaɖoa la désobéissance, ye nye aglãdzedze le ye gbɔ. Que c'est le signe de rébellion. Ye aglãdzedzea Et se rebeller contre Dieu, esɔ kpakple trɔ̃subɔsubɔ. C'est aussi coupable comme la Esɔ kple divination. afakaka. C'est aussi coupable comme la divination ou bien l'adoration des théraphim. Yehowa be magblɔ na wò be L'Éternel me charge de te dire, esi nègbe toɖoɖo nye gbea parce que tu as rejeté la voix de Dieu, nye Yehowa hã megbe wò. Moi l'Éternel aussi, je te rejette. O maganye fia. Tu ne seras plus roi d'Israël. Ame ɖe be yedza va sa vɔ. Quelqu'un dit qu'il va faire un sacrifice à Dieu. Yesɔ lã nyuiwo gbɔ be yeava sa vɔ. Et qu'il a ramené des animaux gras pour faire un Ye sacrifice elã à Dieu. ke dukɔ blibo hẽ gbɔa miakpɔe ɖa. Et imaginez les troupeaux que tout un peuple, une armée entière a ramené. Vɔa e- Imaginez. enuma me influencé nyagblɔɖila o. Mais ça n'a pas influencé la voix prophétique Kaka wòava wɔ dɔ ɖe Mawu dzi o. jusqu'à ce que nous disons Dieu. Mawu ŋutɔe gblɔ nɛ zã me ke ya mekpɔkpɔ be wosɔ lãwo gbɔ tsã o. C'est Dieu même qui a parlé au prophète la nuit précédente lorsqu'il n'a pas encore vu ce que Saül a commis comme Yegbe péché. Saul elabena meɖo to yeƒe gbe o. Mais Dieu s'est énervé parce que il n'a pas obéi à la voix de Dieu. Miɖo to nya nyuie ɖe. Écoutez très bien ici. Enu yi wogblɔ nɛ hafi wòdzoa kple nu yi wòva le gblɔa ɖe ɖeka ya. Ce que Dieu lui a dit avant, c'est le mandat de la mission. Est-ce que cela correspond au rapport qu'il donne? Vɔ le amegbetɔ ƒe nukpɔkpɔ nu la, ne ame ɖe sɔ lã nyuiwo sɔ nu nyuiwo nu xɔasiwo be yeava sa vɔ na owò nunɔla ɖe ƒe mawu ɖe enu baɖa ya. Mais humainement parlant, si nous regardons d'un aspect humain, si quelqu'un te dit, toi un sacrificateur, toi un pasteur, que quelqu'un a ramené des bonnes choses pour faire un sacrifice à ton Dieu, est-ce quelque chose de mal? Gaɖewo me le amegbetɔ ƒe nukpɔkpɔ nua, Parfois, humainement parlant, mi ɖo na raison. Nous avons raison. Míatɔ dzɔna. Nous avons raison sous d'autres cieux. Ne wo be ya structurer nanewoa, Si tu veux bien structurer certaines choses, nɔ eya wo la wɔe leke. Ça là, on doit le faire Eya wo la ainsi. te wɔe leke. L'autre, ça peut se faire Eya aussi. ne nye ama wɔe leke. Ceci, si moi je devais le faire, je vais le faire comme ça. Vɔa Mawu subɔla ƒe agbemea, Mais dans la vie d'un croyant, aƒetɔ ɖe le mía si. Nous avons un maître. Ne menye nanea, Si je suis quelque chose, yeƒe asi me ye. C'est de sa main. Ne nye nanea, Si tu es quelque chose, yeƒe asi me ye. Cela vient de sa main. Ne agbegbɔgbɔ le menyea, Si nous avons le souffle de vie, cela émane de lui. Ne woɖe Mawu ƒe asi ɖa woɖe Yesu ɖa le eme na mía dometɔ ɖewoa, ame ɖewo ke le kɔ eke me vɔ. Et on mis la grâce de Dieu dans notre vie, quelques-uns parmi nous seront déjà retournés à la Ame ɖewo poussière. ke dze aɖaʋa. Certains seront fous aujourd'hui. Ame ɖewo madzi vi kpɔ. Certains n'auront jamais d'enfants. Amenuveve kple ɖeɖe dɔ yi Yesu wɔ na mía. C'est à cause de la grâce et l'œuvre rédemptrice de notre Seigneur Ye nye mía Jésus-Christ. Dometɔ gbogbo ɖewo ƒe teƒe yi mi le. C'est ça qui a placé chacun de nous à la position où nous sommes Ye ta aujourd'hui. ne woɖo to kpikpi gbãtɔ nyuie C'est ɖea. pourquoi si tu écoutes Sɔva kpikpi etɔ̃lia. jusqu'au troisième, Wobe yi wo yi ɖe gbɔa. Lorsque Samuel s'est rendu auprès du roi, Samuel gblɔ na Saul be. Samuel rappelle à Saül que Edzi nye Yehowa to. C'est par moi que l'Éternel s'est passé. Esi ami na wò ke ne etɔwò be tedziwo bu. Et il t'a oint lorsque les ânesses de ton papa étaient perdues. Ewo ke mele bo ɖeke nu oa. Toi qui ne valais rien, Edzi nye Mawu to. Dieu a passé par moi. Ye me ɖo be nanye fia ɖe Et Mawu je ƒe dukɔ t'ai me. établi comme roi sur le peuple Azɔ de Dieu. se nu si Yehowa gblɔ nam be magblɔ na. Maintenant, écoute ce que l'Éternel me dit de te dire. Se Yehowa ƒe gbe. Écoute la voix de Yi l'Éternel ɖe Amalekitɔwo gbɔ. Et va vers la Amalek. Natsrɔ̃ nu gbagbeawo Et katã. tu extermines tout ce qui est vivant. Ne megava ŋlɔ be oa. Et pour ne pas oublier, Tsrɔ̃ ŋutsu. Détruis les hommes, Tsrɔ̃ nyɔnu. Les femmes, Tsrɔ̃ nyi. Détruis les bœufs, Tsrɔ̃ agbo. les boucs, Tsrɔ̃ alẽwo. les moutons, s'il vous plaît. Fifia amea gbɔ va. Maintenant, la personne est revenue de la mission. Eye Samuel be nu ka ƒe gbe sem mele? Et Samuel dit, quelle bêlement j'entends? Be Quel o cri? Wo dukɔ ye dzi elã nyuietɔwo. Et ton peuple a choisi de ramener des Sɔ animaux gbɔ va gras be yeava sa vɔ na wò dans Samuel ƒe Mawua. l'intention de faire une holocauste à ton Dieu. Enya gbe bubu me la. Et autrement dit, Nunɔla ke sa vɔa ekpɔa gome le lã me. Et le sacrificateur qui officie un sacrifice aussi a part Enya yi à gblɔm ce sacrifice. Enya yi gblɔm Saul le la ele dza lé Samuel de me be wòaɖo ŋku eƒe gome yi wòdza kpɔ le enua mea dzi. Alors, ce que le roi est en train de dire, cela risque de corrompre aussi Samuel parce qu'il va voir que effectivement, s'il faut sacrifier ces animaux, lui, sacrificateur aussi, il aura sa part dedans. Meɖe kuku na sɔfo ɖe sɔfo srɔ̃ ɖe hamemegã ɖe hamedada ɖe ne ka asi nɔvia tsi woagblɔ be nuɖuɖu megana míabu Mawu ƒe gbe o. Dis à un pasteur, à une épouse pasteur, que la nourriture ne te fasse pas perdre la voix de Dieu. Gome kpɔkpɔ. Avoir une part, Bubu lo. Peut-être un honneur, Teƒeɖoɖo ɖe lo. Peut-être une position, Megana nabu Mawu ƒe gbe o. Que cela ne te fasse pas perdre la voix Ete de Dieu. Sesẽ. Cela peut être difficile n'importe Enya yi comment. Mawu gblɔ na wò ate sesẽ. Ce que Dieu t'a recommandé de faire peut être dur, difficile. Do dzi. Persévère, Ne na wɔe. Fais-le. Eɖewo na wɔe kura. Certaines fois, quand tu vas obéir à la voix de Dieu, Akpɔ xaxa le wò ŋutɔ wò ƒome gbɔ. Tu vas trouver de la persécution auprès de ta propre famille. Vɔ ne Mawu ƒe gbe ya. Mais si c'est la voix de Dieu, Wɔe. Fais-le. Saul be. Saül a dit, Elã nyuiwo mawo mi sɔ miava sa nous vɔ. Avons ramené des animaux gras, c'est seulement pour faire du sacrifice à Dieu. Ye kaka wòtɔ nya dzi zã ɖe koe Samuel be tɔ te keŋ gbɔ. Et jusqu'à ce qu'il n'avance son argumentation, Samuel a dit, attends d'abord. Enu ke Yehowa gblɔ na wòa ye ma. Est-ce que c'est ce que l'Éternel t'a Meɖe recommandé Mawu de faire? Be natsrɔ̃ nuwo wa. N'est-ce pas Dieu t'a ordonné de détruire toutes Se nu choses? Ke Mawu gblɔ nam hafi me va za va tsi wò fɔfɔ Écoutez ya ce me. Que Dieu m'a dit la nuit Oh. avant que je ne vienne ce matin. Elabena asi yi Mawu be yele ɖe le ŋutia ele te ɖe Samuel dzi. Parce que le fait que Dieu dit qu'il a rejeté Saül comme roi, Samuel digère ça très mal. Gake yiwo le nya gblɔm hã la si dzedze ame ɖokui meva ne o mekpɔe vɔ̃ o. Et lorsque Samuel parlait encore, le roi même n'a pas vu la gravité de l'acte qu'il a posé. Etrɔ le justifier. Et il continue par se justifier. Ye enya ƒe nuwuwue nye be Et à la fin, esi nègbe toɖoɖo Yehowa ƒe gbe. Le verset 23 dit, parce que tu as rejeté la voix de Yehowa hã l'Éternel, gbe wò be l'Éternel à son tour t'a Maganye rejeté fia o. comme roi. Elabena tomaɖomaɖo Mawu ƒe gbea. Car la désobéissance à la Esɔ voix de kple l'Éternel alo ye nye aglãdzedze. est comme une résistance à Dieu, à la volonté de Dieu. Ye wosɔ aglãdzedze sɔ kple trɔ̃subɔsubɔ kple afakaka. Et c'est coupable comme la divination et l'idolâtrie. Mi kplɔm ɖoa. Est-ce que vous nous suivez? Mawu ne yra o. Que Dieu te bénisse. Fi ka aglãdzedze dzɔ so? D'où vient la rébellion? Fi ya mi le Mawu ƒe kame mi me. Mi menye xexea me tɔ o, mi le nu ƒom be mía míase nanewo gɔme le ŋɔŋlɔa me. Fi ka aglãdzedze ŋutɔ dzɔ so le ŋɔŋlɔ kɔkɔe? Ici, nous parlons en tant qu'enfants de Dieu. Nous ne sommes pas encore hors du peuple de Dieu. D'où vient la rébellion? Míado dzi vi ɖe míaxlẽ texte ame eve. Et nous allons nous efforcer pour lire au moins deux Woaxlẽ textes. Yesaya ta 40 kpukpui 20 yi 50 nam. Nous allons lire d'abord Ésaïe, le chapitre 14, à partir du verset 12. Eye ame bubu naxlẽ Ezekiel eta 42 kpukpui 20 sɔ yi 70. Nous allons lire également le prophète Ézéchiel, le chapitre 28, à partir du 12e verset. Ezaya ta 40 kpukpui 20. Wò ŋkeɣletivi, agudzevi, ale nège tso dziƒo enye si. Wò ame si te du, te dukɔ ɖe anyi, woƒo ƒu anyigba. Egblɔ le wò dzi me be, Malia dziƒo, mali nye fiazikpui ɖe Mawu ƒe ɣletiviwo tame, eye mabɔbɔ nɔ takpeto la dzi le anyiehe kekeake. Malia alilikpowo tame, eye mía kple Dziƒoʋĩtɔ la míanɔ tasɔsɔ me. Ke wotutu wò ƒu tsiẽƒe ɖe aʋli do blukɔ tsiɖitsiɖi la me. Amen. Ésaïe, Ezekiel ƒe agbalẽ. Ezekiel Ta 42 kpukpui 20 yi 70. Ézéchiel 28, à partir du verset 12. Ezekiel ta 42 tso kpukpui 20 va se ɖe 60lia. Amevi, to konyifafa ɖe Tiro fia ŋu, eye nàgblɔ nɛ bena, Ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ esi, Ŋkɔsigɛ siwo dzidze wòsɔ nènye, nunya bɔ ɖe asiwò, eye wò nyonyo teƒe mekɔ o. Ènɔ Mawu ƒe abɔ Eden me, eye wotsɔ kpe xɔasi vovovowo ɖo ŋuwò, karneol, topaz kple yapis, krisolit, soham kple onis, safir, ametis kple smarag. Sika wotsɔ ɖo to na wò, eyae wotsɔ do atsyã na wò le gbe si gbe wowɔ wò. Ènye kerubi keke keke aʋala me. Metsɔ wò ɖo Mawu ƒe to kɔkɔe la dzi, eye nèzɔ dzokpewo dome. Dzuƒe menɔ wò zɔzɔme ŋu tso gbe si gbe wowɔ wò va se ɖe esime wokpɔ nu madzɔmadzɔ le ŋuwò o. Le wò asitsatsa gbogboawo ta, nètsɔ nu vɔ̃ɖi wɔwɔ wɔ yɔ ɖokuiwò mee, eye nèzu nu vɔ̃ wɔla. Eya ta menya wò ɖa le Mawu ƒe to kɔkɔe la dzi, eye metsrɔ̃ wò le dzokpeawo dome, wò, kerubi si keke aʋala me. Wò, wò dzi de, de asi dada me le wò nyonyo ta. Ètsɔ wò nunya de aka le wò atsyɔ̃ ta. Eya ta matsɔ wò aƒu anyi, eye matsɔ wò ade asi na fiawo, ne woakpɔ wò ʋu kekeke wòati wo. Amen. Pastor la gbugbɔ trɔ xlẽ kpukpui kpɔtɛa. Meɖe kuku ame sia ame ɖe kpɔ gbɔnye. Kpukpui 70lia. Fiya ɖe, ne míle nu ƒom so aglãdzedze ŋutia, hafi nane newɔ kaka woava xlẽ wò ɖe aglãdzelawo dome, Mawu ava kpɔ wò le aglãdzelawo domea, nya fiyi nua dzɔ so ne megage dze eme. Jusqu'à ce qu'on ne te compte parmi les rebelles, il faut vraiment faire attention et identifier la source d'où est-ce que cela provient. Texte ame eve ya le ɖase ɖim ku ɖe Satana ŋuti. Les deux textes parlent de la chute de Satan. Ame yi wònye Mawu wɔ. Celui qu'il était lorsque Dieu l'a créé. Bubu yi Mawu de ŋuti. La gloire, l'honneur que Dieu lui avait Atsɔ yi Mawu ɖo nɛ. Et la gloire que Dieu lui a attribuée. Nunya kple bubu yiwo katã le ŋuti. La sagesse, l'intelligence que Dieu l'avait attribuée. Ɖoƒe yi Mawu kɔe da ɖo. La position à laquelle Dieu l'a hissé. Va se ɖe si me vɔ̃ɖinyenye va ge dze me. Jusqu'à ce qu'on ne trouve le mal en lui. Ye wòdzi be yeawɔ yeƒe nɔƒe ɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe tame. Et il a voulu établir sa demeure au-dessus de celle de Dieu. Le atsyɔ kple bubu yiwo katã wòkpɔ so Mawu gbɔ Dans mea. la splendeur et la grandeur que Dieu lui a conférée. Eva ɖo ɖoƒe ɖea. Il est arrivé un moment Ewɔ nɛ be. Et il a pensé que Yewu gã Mawu. Il a même dépassé Dieu. Wone xlẽ kpukpui kpɔtɔe ma na se la. Nous allons une fois encore écouter la dernière partie de Ézéchiel 28. Kpukpui 90. Wò dzi de asi dada me. Wò dzi de asi nu ka wɔwɔ me? Dada Ton me. Cœur a commencé par s'enorgueillir. Aglãdzedze ɖe sia ɖe la ne ekpɔ ame aɖe ekpɔ nane ye ne ɖiɖi le wò dzi me esɔe va anyigba me le ɖokuiwò gbɔ koa eɖanye Mawu ƒe autorité o eɖanye nu kae o eɖanye tɔwoe o eɖanye nɔwoe o evɔ nua aglãdzedze koe la va na wo. Et si O tu, magate ɖo to gbeɖe. Si tu vois quelque chose que tu as établi, que ce soit tes parents, que ce soit une autorité et que tu as établi, que tu l'as rabaissé dans ton cœur, tu ne le considères plus, tu vas voir que la rébellion va commencer par germer depuis ton cœur. Vɔ fi ya nu kae he Satana ɖe fi ma o? Mais qu'est-ce qui a poussé Satan jusqu'à arriver à Nunya ce yi point? Mawu nɛ. La sagesse, l'intelligence que Dieu lui a Atsɔ donnée. yi Mawu ɖo nɛ. La splendeur que Bubu Dieu yi lui a Mawu conférée. de ŋutia. L'honneur que Dieu lui a donné. Ye kplɔ eƒe dzi da ɖe fi ma. Et c'est ça qui a poussé son cœur. Meɖe kuku na ame sia ame. Je vous en prie tous. Ega Mawu na o. L'argent que Dieu t'a donné. Nunya Mawu na o. La sagesse que Dieu t'a donnée. Ɖoƒe ɖe Mawu na o. Une position que Dieu t'a donnée. Mewɔ be Ça ne fait pas de toi o ma te ŋu bɔbɔ que tu ne peux pas t'humilier ɖe Mawu te o. sous Dieu. Mewɔ be Ça ne fait pas que wò ya nagbe toɖoɖo Mawu toi ƒe tu ne peux plus écouter Mais la direction wɔ be de Dieu. Ça ne fait pas de toi nadze aglã ɖe Mawu ƒe quelqu'un qui va nuɖoanyi se ŋuti o. rebeller contre l'ordre divin. Nu si Mawu gblɔa Ce que Dieu a dit, ye dze be nawɔ. C'est ça que tu dois faire. Enu yi Mawu ɖo anyia Ce que Dieu a établi, ye dze be naɖo to. C'est ce que tu dois observer. Amen. Amen. Sɔfo ate nɔ teƒe wɔ vɔ ahlẽ. Pasteur, venez faire la lecture. Nɔ fi ma, nɔ fi ma, nɔ fi ma. Nɔ teƒe wɔ. Wò dzi de asi dada me le wò nyonyo ta. Etsɔ wò nunya de aka le wò atsyɔ̃ ta. Esɔ wò nunya de aɖika kplim le atsɔ yi me ɖo na wò bubu yi me de ŋuti o ta. Ekpɔ be nunya le yi si. Ekpɔ be yese nu gɔme. Ye to nunya ma mea influence ɖe va wò dzime be nàde aɖika kple nye Mawu. Alors, tu as corrompu ta sagesse par ton éclat, et je te rejette par terre, et je te livre en spectacle au roi. Afi ke Satana ge so ya ma. C'est là où Satan est tombé. Eye ne wova yi Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 3 mea. Si tu vas dans Genèse 3, Ase be Mawu be metsɔ da ɖe Eden bɔ me. Et tu vas écouter que Dieu a dit quelque part que je t'ai placé Et dans nos Éden. filles, Et tu étais là. Ego bubu me míagblɔ kloe be futɔ Abosam le hafi Mawu wɔ ame. Et nous pouvons dire dans d'autres termes que Satan était là avant même que Dieu ne crée. Ekpɔ nuwo Donc, teƒe. il a vu tout ce que Dieu a fait. Togbɔ be eya ge vɔa. Et malgré que lui, il a chuté, Ekpɔ ale yi Mawu kple ame va le ka dem. Il a vu comment l'homme et Dieu sont dans une relation parfaite. Kadede ma Cette bonne relation, eve. Il ne veut pas. Eɖe fu nɛ. Ça l'a Azɔ dérangé. Nu kae ma wɔ ne ame hã la ne ge abe nye alo ne ɖe ɖa le Mawu ŋuti o? Alors Satan commence par réfléchir. Qu'est-ce que je vais faire pour que l'homme aussi désobéisse à Dieu et chute comme moi? Esɔ tomaɖomaɖo ƒe nya va. Et il a apporté la parole de désobéissance. Leke o aƒenɔ? Et il pose la question à Mi Ève. mi le abɔa mea? Madame, êtes-vous là dans le jardin? Oh, nu ka wɔ ye Mawu dzo gbe na mi mi le ɖu ati ya ya ma? Pourquoi Alors, Dieu nous vous a plaisir. interdit de manger les fruits du jardin? Pourquoi Dieu fait comme ça, man? Oh, Mawu gbe na yewo be yewo ŋgba ɖu ne yewo ɖu aku ke yewo aku ye. Et la femme a répondu que oui, c'est Dieu qui nous a interdit de manger l'arbre qui est au milieu parce qu'il nous a dit que le jour où nous en mangerons, nous mourrons. Dasi nya wa. Il dit, laisse ça. Mawu nya be. Dieu sait que Ko le ɖu kpɔtɔewo aɖe okua. Lorsque tu mangeais les autres fruits, es-tu Mawu déjà nya morte? Be. Dieu sait que Ne mi ɖu ya. Lorsque vous mangerez l'arbre, Mi la là, sɔ ku ye. Vous allez le ressembler. Mi la nya nu wu ye. Vous allez le Mi la dépasser en yi ŋgɔ wu intelligence. ye. Vous allez avancer plus que lui. Ame be o ke Mawu ble mi ya. Et là, Dieu nous a trompés. Evɔ. C'est fini. O do asi ɖe agbae. Et la Bible dit qu'elle a avancé sa main pour cueillir Et le Mawu fruit. be. Il a mangé. Ye Mawu be. Et Dieu l'a appelé. Ame kae me kae ble o? Qui t'a trompé? Qui t'a séduite? Ye ne gbe toɖoɖo nye gbe. Et tu as refusé d'obéir à ma voix. Se ɖa. Écoute. Anyi ye me sɔ wɔ. Et tu es poussière. Agatrɔ zu anyi. Tu retourneras à la poussière. Me ƒo fi de anyigba le ta o. J'ai maudit la terre à cause de toi. Ase veve hafi adzi. Tu vas éprouver des douleurs avant d'accoucher. Me nya wo le abɔa me. Je t'ai sorti du jardin. Elabena eto maɖomaɖoa enye aglãdzedze ɖe nu vɔ̃ le Mawu gbɔ. Parce que la désobéissance, c'est comme une rébellion devant Dieu. Megaɖu atia o. Ne mange pas l'arbre là. Ye futɔ ble. Et l'ennemi l'a séduit. Be ne o ɖuia. Que si tu vas manger, O la nya nu wu Mawu. Tu seras plus intelligente que Dieu. O la sɔ ku do Mawu. Tu seras au même niveau que Dieu. Ye nu ma ge ɖe amegbetɔ me. Et lorsque cela est entré en l'homme, E désobéi Mawu. Il a megaɖo to Mawu. Mikpɔ afi ke be va tsi ɖa. Voyez là où il est aujourd'hui. Tɔ ɖe me ɖe ŋuti na gblɔ nɛ be ne aglãdzedze ƒe dzɔƒe ya ne te ɖa le gbɔnye. Dis à ton voisin, si c'est la source, c'est l'origine de la rébellion, qu'elle s'éloigne de moi. Enu ke wɔ tɔgbe nye magawɔ mo. Ce qui est arrivé à mon vieux parent ne m'arrivera pas. Eta ne aglãdzedze gbɔna la enua la na akpɛ wu anɔ kɔkɔ wu le dziwo me par rapport na nu ke le ŋkume. Et ça veut dire que quand la rébellion te guette, tu vas te voir supérieur aux autres, aux institutions divines. Ewa akpɔ papa Kugbadzɔ kakaka. Tu vas dire, tu vas voir Pasteur Kougbado, tu vas lui dire, Eka yaya. C'est quoi ça? Wobe amewo woanɔ exécutif me wobe Kugbadzɔ tsã. Qu'on dise que quelqu'un soit dans l'exécutif, est-ce que c'est l'affaire des Kougbado aussi? Kugbadzɔ tsã la te ŋu gblɔ esuya. Est-ce que lui aussi peut traiter l'affaire de je m'en moque? Ela wɔ be Kugbadzɔ ne exécutif katã apostolowo katã kpe ta no do Kugbadzɔ ɖo ɖe gbɔwò tsã mate xɔe. Et ça fera que lorsque l'exécutif va se réunir avec tous les apôtres et on va mandater le pasteur Kougbadjo avec un message pour toi, tu ne peux pas le recevoir. Ne dziƒo ɖo nu nyuie ɖe de asi ne be wòava wɔ le fi ma na o wòava sɔ kpe ɖe ŋuti o ŋutɔ hã la leke wòdza dede nye ɖo le dziwò mea ne va le gblɔ nya sia nya tsã mate ŋu wɔ dzi bɔbɔe ɖe. Même si Dieu a planifié te faire du bien à travers lui, la manière dont tu l'as dénigré dans ton cœur, lorsqu'il sera là, tu ne peux pas bénéficier de ce que Dieu veut te faire du bien. Ye woyɔ be aglãdzedze. C'est ça qu'on appelle la rébellion. Tomaɖomaɖo. C'est ça qu'on appelle la désobéissance. Enye aglãdzedze. Et qui est encore Le la Mawu désobéissance ƒe ŋkume. Devant Dieu. Jean Calvin be ɖe. Jean Calvin a dit, La rébellion découle d'un cœur qui rejette la souveraineté divine pour exalter son propre désir d'autonomie. Jean Calvin nuŋlɔtɔ ma le gblɔ bena aglãdzedzea esona edzi ɖeke ye. Egbe be yi ma bɔbɔ ye ɖokui na Mawu ma tse kpakpɔ ye le ye ŋutɔ me dzi ma, ekpɔna ɖokui bena ye nyu gã na nu sia nu. Ye wòdzina ɖokuisinɔnɔ. Et il cherche l'indépendance le eɖokui me. En lui-même. Ŋɖekpe mana ye contrainte o. Il dit que je ne vais pas me soumettre à une contrainte que ce soit. Ŋɖeke makpatsɛ na ye o. Il y a rien qui va me contraindre. Non. Ya nɔ ye ɖokui si. Je dois être autonome, Mele libre. mele wo dome vɔa. Je suis parmi eux, mais Nye mele dza wo ʋu mɔ ŋɖe ne va kpɔ je ŋkume na ne wo. Veux pas accepter que quelque chose me dérange, me guide, Ke kplɔla m'ordonne. Ke kplɔla mele asi o. Là, tu n'as plus de dirigeant. Vɔa Biblia be Mais la Bible dit, dukɔ sia dukɔ ke si kplɔla mele o. Et tout peuple qui n'a pas de dirigeant, Ela tsi bodome. Il sera sans frein. Aglãdzedze ƒe nu vɔ̃. C'est le péché de la rébellion. Míakpɔ yebe forme vovovo kewo le Biblia me. Nous allons voir plusieurs formes de la rébellion dans la parole de Dieu. Eye míatɔ asi ame etɔ̃ ko dzi. Et nous allons citer quelques trois seulement. La rébellion contre Dieu. Aglãdzedze ɖe Mawu ŋuti. La rébellion contre Dieu. Ne wokpɔ Mose ƒe agbalẽ enelia eta wuiene ƒe kpukpui ame eve yi ame enea. Si nous voyons Nombre chapitre 14 du deuxième et troisième verset Eɖe au quatrième verset, eɖe eɖokui fia le fi ma to nukpoloe ƒoƒo so Mawu ŋuti liƒiliƒi lili ɖo Mawu ŋuti. La rébellion s'est montrée dans ce passage par les murmures contre Dieu. Israelviwo ƒe zɔzɔ kple Mawua. Quand les Israélites faisaient la marche avec le Seigneur, Eva ɖo ɖoƒe ɖea. Arrivé à un moment donné, Nukpoloe ƒoƒo ɖe Mawu ŋuti va. Il y avait eu de murmures contre Dieu. Nu kae nye yaya? Qu'est-ce Nuɖuɖu yawo koea? Est-ce que c'est cette nourriture seulement que nous allons nous Gbe sia garder? gbea eya koea? Tous les jours, c'est la manne là seulement. Esɔa eya koea? Hier, c'était ça. Eye ne Mawu to Mose dzi be woawɔ ale, wone zɔ ale hã, ɛ e e egahe ɖe va lo. Si Dieu a passé par Moïse pour donner un ordre, pour donner une consigne, ah, il les a dérangés. Ne wokpɔa liƒi liƒi lili Si va. Vous voyez, les murmures s'augmentaient au fur et à mesure. Liƒi liƒi lili ma. Et ces murmures, Le wo amegbetɔwo Mawu ƒe hame gbãtɔ ma ke nye Israel gbɔa. Et dans cette première communauté de Dieu qui est Israël, Enu koe míwo mi kpɔ medzɔ dzi na mi o. Et c'est à leurs yeux, ils disaient seulement que ce que nous voyons là, c'est notre constat que nous disons. Nuɖuɖu ɖeka ŋkume ɖum mi le ye tsi kɔ na mi ye ko gblɔm mi Nous le. Avons le même mais toujours. C'est ça, c'est un constat que nous avons fait et c'est ça que nous disons. Gake le Mawu ƒe Mawu nyenye mea. Mais dans l'autorité divine, Wome défier nɛ o. on ne défie pas Dieu. Wome de aɖika kple o. On ne peut pas lutter contre Dieu. Wome buna fɔ Mawu o. On ne peut pas condamner Dieu. Wome drɔna nya kple Mawu On o. ne juge pas Dieu. Wome gblɔna be nu ka ta ne wɔ eya o. On ne demande pas à Dieu pourquoi c'est comme ça tu as fait. Nu ka ta ne sɔ Mose da ɖe Pourquoi kɔ na mi. tu as pris, c'est Moïse que tu as déposé devant nous. Pourquoi c'est Aaron tu as pris? Ne wolé ŋku ɖe liƒi liƒi lili be nuwo katã ŋutia. Si tu fouilles bien les sujets des murmures des enfants d'Israël, Eta wuiene ma ƒe kpukpui blaeve vɔ asieke yi blaetɔ̃ vɔ atɔ̃lia. Nombre 14, là, si nous lisons, Akpɔ be Mawu gblɔ be. Dans les versets 14 et 15, vous verrez que Dieu a dit, Esi wodze aglã ɖe ye ŋuti. Parce qu'ils se sont rebellés contre To moi, woƒe nukpoloe ƒoƒowo me. À cause de leur murmure, Eɖewo kura va ɖo ɖoƒe ɖe yewoatrɔ dzo yi Egyptea. Et arrivé à un moment même, certains ont décidé de retourner en Nu Égypte. ka ta Mose kplɔ yewo va ɖo fi ya? Pourquoi Moïse les a fait arriver dans le désert? Mawu va so nya me be. Dieu a tranché en disant Ye ka atam be. Qu'il a juré Woaku tsi gbea dzi le que fi ya. Tous ceux qui murmurent là mourront dans le désert. Woakatã woaku tsi. Eux tous, ils vont périr dans le désert. Wobe wova dze si wo ɖokui. Et pour voir si ils vont. Wova dze si wo ɖokui. Après, ils se sont reconnus Ye coupables woʋli be. Et ils ont lutté que Yewoayi Kana. Pour aller à Canaan. Gake Mawu mena wokpɔ mɔ yi. Mais Dieu ne leur a pas permis. Wole trɔ le gbea dzi kakaka. Wo ame yiwo katã li Mose nu li Mawu ƒe nuɖoanyiwo ŋuti wɔ numɔwo katã ne le ŋku ɖe ŋutia. Woku tsi gbea dzi. Il errait dans le désert, passait au même endroit plusieurs fois, jusqu'à ce que, si vous voyez bien, tous ceux qui ont murmuré contre Moïse et Dieu, ils ont péri dans le désert. Ɖoƒe velia. Deuxième exemple Wo la gakpɔ le Biblia me. Que nous allons voir, l'autre forme de rébellion. Wo la kpɔ la rébellion contre les autorités établies. Atsitre adzagla ɖe ame yiwo ke Mawu ɖo ŋuti. Ɖo ŋku Koras viwo. Souviens-toi des fils de Corée. Ɖo ŋku Datan. Souviens-toi de Dathan. Ɖo ŋku Abiram. Souviens-toi également d'Abiram, Eye wo s'opposer na Mose kple Aaron. Qui se sont opposés farouchement à Moïse et Aaron. Eye akpɔ be agbalẽ ma ke ƒe ta 9 kpukpui 31 sɔ yi 33 mea. Nous sommes toujours dans Nombre, mais maintenant le chapitre 16e du verset 31 31 au 33e. Au 33e. Nombre chapitre 16, 31 au 33e. Fetu yi Mawu tu na gladzedze mawo katã enye be La rétribution que Dieu a donnée à toutes ces rébellions, Anyigba ye ke nu emiwo. Les gens qui s'étaient rebellés contre Moïse et Aaron, la terre a ouvert la bouche pour les engloutir. Anyigba ke nu miwo. La terre a ouvert la bouche. Míabia mía ɖokui se be nu ka ta Mawu wɔ nene. Nous allons nous poser la question: pourquoi Dieu agit de la sorte? Menye Mawuwo gadzu le fi ma o ɖe. Là-bas, ce n'est pas Dieu. Ils n'ont plus murmuré contre Dieu. Menye Mawu ŋuti wogale ƒo nu le o ɖe. Ils ne parlaient plus de Dieu. Mose ye. Mais c'est Moïse. Nu ka ta Mawu na anyigba ke nu le gɔme na wo ame mawo kpakple wo srɔ̃wo wo viwo wo tɔgbeyɔviwo ko wole teƒe vovovovowo le asaɖa mea fi sia fi yi wolea anyigba ke nu le gɔme na wo miwo nu ka ta. Pourquoi Dieu a ordonné que ceux qui s'étaient rebellés contre Moïse et Aaron, la terre s'est ouverte et les a engloutis eux-mêmes, leurs épouses, leurs enfants, toute leur progéniture, partout où ils étaient dans le camp? Pourquoi cela? Nye me fifi o. Je n'ai pas volé, Nye me wɔ ahasi o. Je n'ai pas fait l'adultère, Nye me subɔ trɔ̃. Je n'ai pas commis l'idolâtrie. Vɔa Mose Mais c'est Moïse ye seulement. Wɔ nane medzɔ dzi nam. C'est lui qui a posé un acte qui ne m'a pas plu. Ye me le gblɔ. Et je dis, Nye me le bu fɔ Mawu o. je ne condamne pas Dieu. Nu ka ta Mawu ana Pourquoi Dieu va ordonner ame mawo kpakple woƒe dzidzimeviwo katã anyigba na ke nu le gɔme na wo Et ami wo. tout cela avec leur progéniture, la terre va ouvrir la bouche et va les engloutir. Elabe me kae ɖo Mose? Parce que qui a établi Moïse? Me kae da Mose ɖe fi ma? Qui a placé Moïse à la tête du peuple? Me kae ye ɖo hamemegã? Qui t'a établi ancien? Me kae ɖo hame dada? Qui t'a établi diaconesse? Me kae ɖo sɔfoa? Qui a établi le pasteur? Me kae ɖo apostolo? Qui a établi l'apôtre? Me kae ɖo fia ma? Qui a établi ce roi-là? Me kae ɖo nunɔla ma? Qui a établi ce Me ka sacrificateur? Ƒe ŋkɔme woɖoe le? Et au nom de qui il est investi? Ne mebu nu mawo ŋuti kpɔ oa. Si tu n'as pas fait compte de tout cela, Abe me kae ma ya? Et tu vas dire: qui est-ce? Ekae ma ya? C'est qui ça? Menya nuƒoƒo hã o. Il ne sait même pas parler. Menya le yewo wɔna na me hã o. Il ne sait pas comment accueillir. Ebe nanewo le ne nya Mawua Mawu yɔ ne wɔe la. Ça veut dire que Tu adosoe me. Il y a certaines choses que celui qui connaît Dieu ne fait jamais sous peine de rétribution, de conséquences. Aplɔ ŋdzakɔ ɖe na ɖokuiwò eviwo eviwo ƒe viwo meda ame dzi o. Tu vas t'amasser des épines, non seulement pour toi-même, mais aussi pour ta progéniture. Datan Abiram kpakple Koras woƒe nuwɔna yiwo sɔ dzagla ɖe Mose ŋutia eka eka wo tɔgbeyɔviwo. Dathan et Amiram, ceux-là qui étaient devant la rébellion des anciens d'Israël, ce qu'ils ont posé comme acte, qu'est-ce qui touche maintenant leurs enfants, leur progéniture? Est-ce que leurs épouses aussi étaient au courant? Wa srɔ̃woe ɖoe na woa. Est-ce que ce sont les épouses qui les avaient poussés à faire? Gake anyigba ke nu le Mais la conséquence, c'est que eux tous, ils étaient. Engloutis avec leur famille. Meɖe kuku gã aɖe na mi. Je vous en prie. Be mi le nutsitsidɔ kple gbedodoɖa me. Nous sommes dans le jeûne et prière. Be míabɔbɔ mía ɖokui ɖe Mawu. Que nous allons nous humilier devant Dieu Wòakpɔ nublanui na mi. Pour qu'il ait compassion de nous. Eta nye gbedodoɖa nye be. C'est pourquoi ma prière ce matin est Ne que Mawu ɖe foto ɖe fia wò le nya mea. Si Ne Dieu kplɔ yi Mawu ƒe ŋkume. Si Dieu te montre une image à travers cet enseignement, que tu te présentes devant Nye Dieu. kple wò míakpɔ amenuveve hafi míadze ƒe yeyea. Nous allons trouver grâce devant le Seigneur Hafi míakpɔ avant d'entrer egbezã me dans la Yehowa ne nouvelle ɖo ŋku nuit. mía dzi. Et avant que nous ne finissions cette nuit, Ne que le mi dza Seigneur nyi la se fi ɖe ne rappelle wòasɔ pas de ke nous. mi. Même si nous avons péché contre lui, qui nous le pardonne. Biblia be La Bible nous dit ame sia ame tout, na bɔbɔ eɖokui ɖe anyi na que tout, dziɖuɖu. Tout se soumette à Elabe l'autorité. Dziɖuɖu aɖeke mele ne menye Parce qu'il Mawu n'y a gbɔ wòtso. Aucune autorité qui ne vienne de Dieu. Atsɛkpakpa aɖeke mele ne menye Mawu Il gbɔ n'y a wòtso. Pas d'autorité qui ne vienne de Dieu. Mawu ne ve mía nu. Que Dieu nous fasse grâce. Ɖoƒe etɔ̃lia nɔnɔme bubu aglãdzedze bubu enye ya. La troisième forme de la rébellion que nous allons voir ce matin, Akpɔ Yona ƒe kpɔɖeŋu. Nous allons voir dans l'exemple de Jonas. Enye ame ŋutɔ individu ƒe aglãdzedze. C'est une rébellion individuelle, personnelle. Ame ŋutɔ ƒe aglãdzedze ɖe Ça, Mawu c'est personnel. Lui seul s'est rebellé contre la volonté de Dieu. ŋuti. Mawu gblɔ nɛ be yi ɖe Ninive. Dieu lui a ordonné d'aller à Ninive Nava yi ɖe gbeƒã. Et d'aller prêcher. Ye wògblɔ be yewo mese. Et il a dit oui. Eyi Je l'ai wa entendu. woyina eʋuɖoƒea. Et lorsqu'il était parti à la gare, Enya be yemedza yi Ninive. Il sait dans son cœur qu'il ne va pas aller à Ninive. Wòva yi ɖo Tarsis ƒe ʋu. Et il a pris la direction de Tarsis. Mikpɔ nu yi dzɔa. Est-ce que vous vous rappelez de tout ce qui est arrivé? Mikpɔ ye ɖeka ƒe fukpekpe yi wòdo na amewoa. Est-ce que vous voyez à cause de lui seul ce que toute la cargaison a enduré? Amewo ƒe kesinɔnuwo yi tɔme. Et la marchandise, les biens des gens sont jetés dans la mer. Fafa meva o. Mais il n'y avait pas eu de calme. Va se ɖe esime ye ŋutɔ ƒe agbe va yi eme. Jusqu'à ce que lui-même, sa vie était jetée dans la mer. Wòva yi tsi elã gã ɖe ƒe dɔme. Et il était coincé dans le ventre d'un gros poisson. Wòdze si eɖokui le kuku ɖem na Mawu le lã ƒe dɔme o. Et jusqu'à ce que lui-même ne se rende compte de son erreur, il a commencé par supplier Dieu depuis le fond du ventre du poisson. Mikpɔ afi ke ne etomaɖo Mawua mikpɔ afi ke be Voyez jusqu'où la désobéissance envers Dieu peut nous amener. Nyemenya ekame ne le. Je ne sais pas dans quelle situation te trouves-tu. Ne Mawu gblɔ nya ɖe na wa. Mais si Dieu te dit quelque Ne chose, Mawu ɖo aɖaŋu na wa. Si Dieu t'a donné un Ne conseil, Mawu ƒe nya bia si la parole de Dieu t'instruit à faire quelque chose, gaha ɖe wo ŋutɔ wo dzidzi ta. ne tiens pas compte de Na ton djagla de Mawu assentiment et te rebeller contre Gaha Dieu. Ɖe srɔ̃wo ta. Ne tiens pas compte de la Et vie de viota. ta femme ou Hon de tes lo enfants ta. à cause de ton ami. Na djagla ɖe Et Mawu tu dzi. vas te rebeller, lever contre la Gaha ɖe wo volonté de Dieu. ŋutɔ wo nukpɔsusu nu. Et ne tiens pas compte de comment toi tu Na vois la pe chose. tododo Mawu Et tu vas refuser d'obéir à la voix de Dieu. Eto ko Abraham ɖo. C'est seulement que Abraham a obéi. Dzo le fi ma. Quitte là-bas. Va yi afi yi ma fia o. Viens à là où je vais te montrer. Egbea ezu yayra nɛ. Aujourd'hui, cela est devenu Ezu yayra bénédiction. Na eƒe dzidzime. Bénédiction pour sa progéniture. Mikplɔm ɖoa. Est-ce que vous nous suivez? Eto koe wo gaɖo. Il a seulement obéi à la voix de Dieu. Tsɔ wo ɖekakpui wo tenuvia nasɔ me nam. Et sacrifie ton fils unique. Megblɔ be leke srɔ̃nye la wɔ ɖo. Il n'a pas demandé comment est-ce que ma femme le verra. Megblɔ be mabia gbe srɔ̃nye hafi. Il n'a pas dit: je vais demander la permission à mon Egaɖo épouse. To Mawu. Et il a écouté la voix de Wòlé Dieu. Ɖevia dza wu na Mawu. Et il a pris effectivement l'enfant pour le Mikpɔ ame yi sacrifier. Abraham nye le Mawu ƒe ŋkume. Et voyez celui que Abraham est devant Dieu. Ke ne mi yina ɖe ame kɔkɔe Mawu ƒe akɔme la, Et mele si- kuku ɖem na Mawu be nena míaɖo toe. Si c'est au sein de ces saints que nous nous rendons, nous prions le Seigneur qui nous aide à être aussi obéissants. Eye mi megadze aglã ɖe Mawu Pour ŋuti. que nous ne nous levions pas contre la volonté de Dieu. Eme sonuwo sugbɔ. Les conséquences sont si nombreuses. Emana ame kple Mawu dome. Cela sépare l'homme d'avec Dieu. Ye ta Yesaya ƒe agbalẽ gblɔ C'est be pourquoi le livre d'Ésaïe nous a dit, 59 le deuxième verset be. 38 kpukpui evelia be. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Miame nu vɔ̃wo ye ma mi ɖa so miawo kpakple miame Mawu gbɔ. Tomaɖomaɖo. La désobéissance, Aglãdzedze ye wònye. C'est une rébellion. E brise na ame ŋutɔ kple Mawu ƒe kadodo. Et ça brise, egbana Mawu kudo amea me katsatsa. Ça brise la relation entre l'homme et Dieu. Enu ko la manɔ kpɔ koe nye be. Ce que tu verras seulement, Sur le c'est plan spirituel la, sentiment de vide ɖe koe wòle anɔ ɖo. Spirituellement, tu vas te sentir vide. O maganɔ se agbe ɖeɖefia ɖeke le wo gbɔgbɔ. Tu ne vas plus ressentir la vie, la révélation, la présence de Dieu en toi. Non. Wo ŋutɔ hã ne be yeato nyateƒe na ɖokuiwoa. Toi-même, si tu veux te dire la vérité, Akpɔ be ne elea. Tu vas voir que quand tu es, Dzibibiwo sɔŋ koe le gbɔgbɔ. Tu es rempli seulement d'amertume, de Dziƒo la ɖeɖefia colère. ɖeke Il n'y magana a anyi. Plus de révélation venant de Dieu. Tu n'auras plus de direction divine. O manɔ se Mawu ƒe agbe ɖeke le. Tu ne sens pas la vie de Dieu en toi. Ame mawo tɔgbe nɔ gogo wa. Ces genres de personnes, quand tu t'approches d'eux, Kɔdzo wɔ na ma ale. Et Kodjo m'a fait ceci, Kɔbla wɔ na ma ale. Komla m'a fait ceci, Ame ya hã o ŋkpɔ nu ke celui-ci be wɔ m'a. ni sɔ. Est-ce que tu as Ame vu ya hã ce o ŋkpɔ le ke be wɔ. Celui-ci aussi, celui-ci aussi. Amewo ƒe nya koe la nɔ si zã. Il n'y aura que seulement beaucoup de plaintes parce qu'il est O ma offensé. gogoe ba gblɔ aƒetɔ ƒe susu ɖeke. Tu ne vas pas t'approcher de lui et il va révéler une pensée de Dieu. Esɔ mi se be ne ekpɔ ame mawo tɔgbea te ɖokuiwò ɖa le wo ŋuti. Hier, nous avons entendu que si tu vois ces genres de personnes, il faut t'éloigner d'eux. Ne menyo oa ela gblẽ nu le ŋuti. Sinon, sa compagnie va te faire du mal. Emana ame kple Mawu. Cela sépare, la rébellion sépare l'homme d'avec Dieu. Enu velia yi wo gawɔna La ye nye. Deuxième conséquence dont nous ferons Ehea mention, ʋɔnudɔdrɔ̃ kpakple fiƒode vana. Cela apporte le jugement et la malédiction de Dieu. Ehea Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ Le jugement de Dieu fiƒode et so la Mawu gbɔ malédiction vana ame dzi. Divine sur la vie du coupable. Ne meɖoa to Mawu ƒe gbe. Si tu n'écoutes pas, tu Ne n'obéis pas à la me voix de bɔbɔna Dieu, si ɖokuiwò ɖe tu ne Mawu ƒe te ɖoɖo dzi o. soumets pas à la volonté de Dieu, Ne meɖana asi ɖokuiwò na Mawu ƒe si nuɖoanyi. Tu ne te laisses pas à l'ordre divin, Nu mawo katã ɖena aglãdzedze fia na Mawu. Tout cela montre devant Dieu que tu es rebelle. Fiƒode dona so eme. Il y a la malédiction, Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ il y a dona so le eme. Jugement de Dieu là-bas. Mikpe ɖe ŋutinye míaxlẽ Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 41lia. Lisons ensemble Deutéronome. Míaxlẽ kpukpui 50 sɔ yi 20lia. Deutéronome 15, versets 15 à 20. Nakpɔ enu yiwo aglãdzedze ɖe Mawu ŋuti ehena va. Et tu verras les conséquences de la rébellion contre Dieu. Ok, Deutéronome 28, 28, 15 à à partir 20. Du verset 15 à 20. Deutéronome 28, 15 à 20. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 42lia kpukpui 50 va se ɖe 20lia. Ke ne meɖo to Yehowa wò Mawu ƒe gbe o. Ke ne mewɔ nu ka? Meɖo Meɖo to Yehowa wò Mawu ƒe gbe o. To maɖomaɖoa esɔ kple nu ka? Enye nu ka le Mawu ƒe ŋkume? Afakaka. Aglãdzedze. Aglãdzedze ɖe Mawu ŋuti. Azɔ ne mi míagblɔe le nusɔsrɔ̃a nu la, ke ne edze aglã ɖe Mawu ŋuti ye mese eƒe gbe oa, nu kawoe dona so eme? Eye melé se kple ɖoɖo siwo katã megblɔ na wò egbe la me ɖe asi hewɔ wo dzi o la, ekema fiƒode siawo katã ava dziwò eye woaɖi ŋuwò, aɖi ŋuwò le du me eye aɖi ŋuwò le agble me. Mi ɖe kuku na Mawu be ne ve mía Nous nu. Supplions le Seigneur pour qu'il nous en épargne. Srɔ̃ nane le eme. On lit pour que tu apprennes quelque chose dedans. Aɖi ŋuwò le du me eye aɖi ŋuwò le agble me. Aɖi wò kusi kple wò amɔzeŋu. Aɖi wò dɔmevi kple wò agblemenukuwo kpakple wò nyinɔwo kple wò alẽnɔwo ŋu. Ne èva aƒe la, aɖi ŋuwò. Eye ne èdo go la, aɖi ŋuwò. Yehowa ana fiƒode, ʋunyaʋunya kple dzɔgbevɔ̃e nava wò nu siwo katã nètsɔ wò asi wɔ dɔ kpɔ la dzi va se ɖe esime nàku, atsrɔ̃ avɔ xoxoxo le nu vɔ̃ɖi si le nu vɔ̃ le nu vɔ̃ɖi siwo nèwɔ eye nègblẽm ɖii la ta. Amen. Ame sia ame ɖe gblɔ be Mawu neve mía nu. Mawu neve mía. Mawu neve mía nu. Que Dieu ait compassion de nous. Ame kple Mawu dome mana. La rébellion sépare l'homme d'avec Dieu. Ʋɔnudɔdrɔ̃ kpakple fiƒode vana ame dzi. Jugement et malédiction. Dzɔgbevɔ̃e anɔ kplɔ wò ɖo kaka ɖeko nàtsrɔ̃. Les malheurs te suivront jusqu'à ce que tu ne périsses. Eye Mawu ŋutɔ ƒe asie nɔna megbe nɛ. Et c'est la main de Dieu qui est derrière tout ça là. Menye amee dza wɔ Ce n'est kple o. pas l'homme qui te fait quelque chose. Ne ame ya ava yi kpɔe aɖe kuku nɛ koe vɔ. Si c'est l'homme, tu vas aller le voir, lui demander pardon et ça va Gake s'arrêter là-bas. Mawu be ne meɖo to yeƒe gbe o. Mais Dieu dit que si tu n'obéis pas à sa voix Melé yeƒe se kple yeƒe ɖoɖowo me ɖe asi. Et que tu respectes ses commandements et ses Eye ordonnances mewɔ wo dzi oa. Et tu n'obéis pas à cela, Fiƒode siawo ava dzi o. Que ces malédictions te suivront Eye woaɖi nu wò. Et tu auras part dans ces malédictions. Wò kusi. Ta corbeille. Ça veut dire que apo edɔ edɔwɔna. Ça veut dire que tes activités, tout ce que tu fais, Nu sia nu ke ne ŋuti wòdze na agbagba. Tout ce que tu es en train d'évertuer pour faire, Xaxa la ɖo me. Et tu auras de dérangement Aƒe me. À la maison, Edɔ me. Au service, Wò ŋutɔŋutɔ wò dedienɔnɔ. Même ta propre sécurité. Ebe ʋunyaʋunya kple nutovowo wola kplɔ wò ɖo. Il dit qu'il y aura des malheurs, il y aura Gbɔgbɔme, beaucoup de ŋutilã. Troubles spirituellement et Va se ɖe si me physiquement ɖe ko nàtsrɔ̃ jusqu'à avɔ. Ce que tu ne sois détruit complètement. Mi le kuku ɖe ge na Mawu. Nous sommes en train de supplier le Seigneur. Afi ɖe sia ɖe mi dze aglã ɖe Mawu ŋuti le. Et partout, nous nous sommes rebellés contre Dieu. Netsɔ míaƒe nu vɔ̃ ke mi. Que Dieu nous pardonne ce matin Eye wòaɖe fiƒode ɖa. Et qu'il enlève les malédictions, Wòaɖe eƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ɖa. Qu'il enlève ses jugements, Wòakpɔ nublanui na mi. Qu'il ait pitié de nous. Fi ɖe sia ɖe mi li liʋiliʋi le. Et partout, nous avons murmuré contre Mi Dieu. gblɔ nya vɔ̃ le. Que nous avons dit des mauvaises choses. Que nous avons posé un acte contraire à Dieu. Que Dieu nous le Ame ke pardonne. lɔ̃ ɖe dzia ne gblɔ amen. Celui qui accepte n'a qu'à dire Amen. Ne xlẽ Hebritɔ eta 4 kpukpui 26 kple 26a. Si nous lisons Hébreux chapitre 10, Wola kpɔ be aglãdzedze ke ne amea metɔ te o meɖe asi le ŋuti oa ne le dzi yim le eƒe agbe mea ela he ʋɔnudɔdrɔ̃ mavɔ va na amea. Vous allez voir que si la personne s'est rebellée, il est désobéi à Dieu, que synonyme de rébellion, s'il ne cesse pas, s'il ne se repent pas, ça va le poursuivre jusqu'à ce qu'il soit détruit complètement, même dans l'avenir. Sɔfo xlẽ nam. Hébreux 10. Hebritɔwo ta 4 kpukpui 26 kple 26. Elabena ne mexɔ nyateƒe ƒe sidzedze la hafi bua wɔ. Ne exɔ. Ne miexɔ elabena ne miexɔ nyateƒe ƒe sidzedze la hafi bua wɔ nu vɔ̃ la vɔsasa ɖe nu vɔ̃ ta megali o ke boŋ vɔvɔ̃ mɔkpɔkpɔ na ʋɔnudɔdrɔ̃ kple dzo ƒe ŋuʋaʋã si afia aɖikatɔwo ɖa keŋ la koe li amen. Ehea Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ vana. Cela amène le jugement de Dieu. Eye wòakplɔ wò ɖo kaka sɔ yi. Et cela te suivra jusqu'au bout. Agbe ya me anɔ ze le ŋutiwò be Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ eva dzi. Dans cette vie, on verra sur toi qu'il y a le jugement de Dieu qui s'abat sur toi. Eye akplɔ wò ɖo sɔ yi mavɔmavɔ. Et même jusqu'à l'éternité. Dit. Minya be Aron ƒe viwo wɔ vodada. Vous savez que les fils d'Aaron ont commis une erreur. Evi ŋutsuvi ŋkɔgbe ame eve ke le sia. Les deux fils aînés du sacrificateur Aaron, Woyi vɔsaƒe. Ils sont allés faire des sacrifices. Ye wosɔ ezo bubu womeɖe zo le vɔsamlekpui me woɖena zo le o sɔ va do zo na Mawu ƒe vɔsalã. Ils ont cherché un feu étranger pour consumer le sacrifice. Ils n'ont pas pris le feu dans la maison de Dieu. Nu ka ye dzɔ? Que s'est-il passé? Biblia be ezo do so vɔsamlekpuia me ezo bubu ŋutɔ do so vɔsamlekpuia me efia wo ame evea. La Bible dit qu'il y a un feu qui était sorti de l'autel et les a consumés. Woku zi ɖeka. Ils sont morts sur le champ. Azɔ wotɔ ke nye nunɔla gã Arɔna. Leur père qui est le souverain sacrificateur Aaron, Eviwo tsitsi ŋkɔgbe ame evea woku zi ɖeka ɖe o ma fa vi tetea. Tes fils aînés, deux, sont morts sur le champ dans le temple. Ne vas-tu pas au moins Esrɔ̃ pleurer? Ma fa via. Est-ce que son épouse ne va pas pleurer? Gake Mose Mawu ƒe ame be. Mais Moïse, l'homme de Dieu, Yehowa be magblɔ na wo be. l'Éternel me dit de te charger que fais attention. Mègawɔ nublanui tete o. Ne montre pas ta tristesse Mègakaka ɖa ɖe ta o. et ne laisse pas tes cheveux. Mègafa ɖatsi ne yeakpɔ o. Que tes larmes ne tombent pas. Mègawɔ nu yiwo wɔna na ame kukua mèganyi fu Ne ɖe ta o. porte pas de deuil comme on le fait. Elabena woda vo ɖe Yehowa ŋuti. Parce qu'ils ont commis un péché contre l'Éternel. Ne fa vi. Si tu pleures, Ne se veve ɖe wo nua. Si tu as éprouvé de tristesse, si tu as fait cela, Efia be ewɔ ɖeka kple nu yiwo wɔa. Ça fait que tu es d'accord avec les Yehowa enfants. agblẽ nu le wo hã ŋuti o. L'Éternel va te punir toi aussi. Edzi ke dze aglã ɖe Mawu ŋutia. Edzi ke dze aglã ɖe Mawu ŋutia. Le cœur qui se rebelle contre Dieu Ehea désordre va na communauté wo alo famille wo. Apporte du désordre dans la communauté, dans sa famille. Ta akpɔ be emesonu tɔ̃lia nye conséquence sociale et familiale ɖe va na ne aglãdzedze le ame ɖe me ya ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ŋutia ate ŋu he trouble va ƒome ma me. Vous allez voir que s'il y a la rébellion, s'il y a la désobéissance dans le cœur de quelqu'un, ça peut apporter du désordre, de trouble au niveau de la société, au niveau de la famille. Egblɔ na viwò dzidzi be Tu as dit à ton enfant, propre enfant, que enu yi ne wɔ ya ce que tu as fait là, egbea aujourd'hui, nyemedza na wo nuɖuɖu ti ŋdeke o. Je ne vais pas te donner le petit déjeuner ce matin. Alo nu ko bia ma nyemedza wɔe na wa. Ou bien ce que tu m'as demandé là, l'acte que tu as posé, je ne vais pas te faire ça. Ye ɖevia be yemalɔ̃. Et l'enfant dit que niet. Aƒea me ɖe. Et la maison, comment sera la température? Leke woanɔ. Comment sera le climat? Ame sia ame medza tsaka le aƒea me. Et tout le monde serait gêné dans la maison. Ame ɖeka ɖe ƒe aglãdzedze ate ŋu trouble va eƒe ƒome me. À cause de la rébellion Ah, d'une va seule communauté. Personne dans la maison, ça Ah, peut va apporter de association. troubles dans la famille et dans la société, dans Esugbɔ be l'environnement. Ame ma ne gblɔ be. Il ça suffit seulement que la personne dise, Papa yewo me se. Papa, j'ai entendu, Nyemewɔ nyuie ɖe o. je n'ai pas bien fait. Enu ke papa ɖo be yeawɔa. Ce que son père a décidé faire, Ne meve oa. S'il ne s'est pas repenti Ye wo ɖe asi le ŋuti oa. Et il a laissé, Ke akpɔ be ne kplɔ ɖevia to nu ma mea. Et vous allez voir que lorsqu'il va faire traverser l'enfant Madzidzi o nu yi wòate ŋu ce va wɔ la. châtiment, et ce qui va faire de cet enfant après, Anya be ɖevia ƒe toɖoɖo ma wotrɔ ɖo teƒe ne zi gbɔ zi nane. Vous verrez que le fait que l'enfant a obéi et il s'est soumis, son papa a rétribué cela, a récompensé cela. Mi le Mawu ƒe ŋkume yi ge. Nous sommes devant la face du Seigneur Kple dzimetɔtrɔ. Avec la repentance. Míatrɔ le mɔ vɔ̃ dzi. Nous allons nous détourner des mauvaises voies Míabɔbɔ mía ɖokui ɖe et Mawu. Nous allons nous humilier devant Dieu Eye míaɖe mɔ na gbɔgbɔ kɔkɔe wòawɔ dzi yeye na mi. Et nous allons permettre au Saint-Esprit de nous faire un nouveau Nye dukɔ cœur. si ŋuti woyɔ nye ŋkɔ ɖo. Il dit, si mon peuple sur lequel invoque mon nom, s'il s'humilie, Wòyɔ nye ŋkɔ. Il invoque mon nom Wòtrɔ le eƒe mɔ vɔ̃wo et il dzia. a abandonné ses mauvaises voies Ye wòɖe kukua. Et il me supplie, Mase le dziƒo. Je vais écouter depuis le Eye ciel mayɔ dɔ eƒe. Et je guérirai sa terre, son Apostolo pays. Yakobo be. Et l'apôtre Jacques a dit, Mi bɔbɔ mia ɖokui ɖe Mawu te. Humiliez-vous. à Dieu. Ne miatsi tre ɖe Abosam ŋuti Et wòasi. résistez au Satan, il fuira loin de vous. Eye Ezekiel be Ézéchiel a dit, mana dzi yeye mi. Je vous donnerai un cœur nouveau. Made gbɔgbɔ yeye mi. Je vous donnerai un nouvel Mi le esprit. Mawu ƒe ŋkume yi ge. Et Sia ame ɖe do gbe ɖa. que chacun de nous prie.